Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Para pemirsa yang mudah-mudahan kita mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini insyaallah akan resmi ditayangkan perdana satu channel atau YouTuber hanya itu satu channel yang insyaallah kami beri nama dengan Salimi Channel. Inti daripada Salimi Channel ini, kami ingin saling berbagi tentang riwayat-riwayat para aulia Allah Subhanahu wa taala. Sebab untuk menambah khazanah perbendaharaan ilmu kita yang sering kita dengar daripada para ulama, terutama di dalam kitab Manaqib Sayyidi Syekh Saman Al-Madani yang disusun oleh guru kita, bahwa ketika disebutkan akan riwayat hidup oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan kuasa kepadanya. Maka mudah-mudahan dengan dimulainya kami membacakan manaqib daripada Qutbul Bilad Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, kemudian kami dibacakan dengan doa selamat, mudah-mudahan channel Salimi diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi manfaat kepada kita untuk sama-sama kita bisa meneladani sejarah-sejarah dari para ulama sholaha yang nantinya akan bermanfaat kepada kita baik dunia lebih-lebih akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi istafa Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam khairal khalaiq wa ikhtassa min ibadis salihin fi ar-raqi ila awjil ma'arif wal haqa'iq wa syarraha sudur awliya'ihi buhur al-mawahib al-ladunniyah wa shawariq ar-raqa'iq wa 'ada fi qulubil 'arifin asrar al-lata'iq wa rafa'a ahlal 'ilmi was salihin bi ashrafil manaqib وفضلهم على من سواهم من البرية بأعلى المراتب فأصبحوا هداة الأمة إلى موارد السلام ما أبطلت ذكرى مناقبهم على ممر الأزمنة وبعد. فقال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث. Dan adapun dengan segala nikmat pemberian dari Tuhanmu, maka sering-seringlah engkau menyebutnya. Di antara salah satu cara kita menyebut nikmat Allah Subhanahu wa taala tadi dengan mengingat kembali riwayat kehidupan para aulia Allah, mensyukuri dari nikmat yang luar biasa sebagai kaum muslimin, khususnya masyarakat di negeri Banjar, dengan lahirnya murid al-arif billah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasan As-Saman Al-Madani, dan beliau mempunyai anak yang banyak, laki-laki dan perempuan. Bilangan mereka itu sampai 27 orang. Dan beliau berhaji ke Baitullahil Haram tidak kurang dari 25 kali. Wa kana zarra'an sahib iyalin katsira lahu zawjatun qad 'adala bainahunna fil qismah wan nafaqati wa ghairiha. Dan beliau adalah petani yang mempunyai tanggungan yang banyak, yang mempunyai beberapa istri, dan sungguh beliau adil terhadap istri-istri beliau dan memberikan nafkah dan lain-lainnya. Walahu tasanifu adidah minhal al-fiqh wa ghairuhu min ajalli tasanifihi kitabul musamma sabilal muhtadin litafaqquhi fi amri din. Dan bagian banyak dan beliau termasuk orang yang banyak mengarang kitab, di antaranya fikih dan lainnya. Di antara yang paling besar yang dinamakan adalah kitab Sabilal Muhtadin untuk memahami di dalam perintah agama. Setelah daripada keutamaan Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu adalah masa kecilnya beliau sudah
mendapatkan pendidikan agama pada kedua orang tuanya sendiri yang saleh dan salihah, yaitu ayahandanya Abdullah dan ibundanya Aminah, sehingga pada masa kecilnya sudah nampak kecerdasan dan kepandaian beliau di dalam hal terutama tentang agama. Akhirnya Sultan pun berkehendak membawa beliau untuk tinggal bersama Sultan di istana atau keraton yang sekarang menjadi sebuah kampung yang bernama Kampung Karaton. Beliau diasuh oleh Sultan dengan penuh rasa kasih sayang dan penuh perhatian, dan banyak keajaiban yang terjadi di dalam diri beliau. Setengah daripada keajaiban yang terjadi pada Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada suatu malam ketika beliau sedang tidur, badan beliau terangkat kira-kira sehasta dari tempat beliau tidur dari istana. Pengawal dan para menteri di istana pada malam hari itu sangat terkejut sekali melihatnya, dan kemudian memanggillah oleh menteri akan badan dan memeganglah oleh menteri akan badan Tuan Syekh Muhammad Arsyad. Beliau pun terbangun dan menangis. Kemudian pengawal istana pun menanyakan hal ehwal itu kepada beliau. Beliau pun menjawab bahwa beliau sedang bermimpi bertemu dengan seorang tua yang hendak membawa beliau ke atas langit. Maka dengan terjadinya keajaiban tadi, Sultan pun bertambah sayang terhadap beliau. Beliau pun mendapatkan keistimewaan yang luar biasa di dalam istana. Sesudah dewasa, Tuan Syekh Muhammad Arsyad, beliau sesudah dewasa dikawinkan oleh Sultan dengan seorang perempuan yang salihah, yang taat kepada suami serta sabar di dalam melayani suami. Beliau bernama Tuan Baju. Kecintaan beliau terhadap suami sangatlah dalam sekali, sehingga apa saja yang akan dilakukan suaminya, beliau menerima dengan penuh keikhlasan. Sekalipun beliau ditinggalkan oleh suami menuntut ilmu ke tanah suci Mekah, beliau menerima dengan lapang dada, walaupun beliau di dalam keadaan hamil pertama. Istri yang tercinta ini bermakam di desa Tungkaran, berdampingan dengan makam salah seorang sahabat dan menjadi menantu Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu Tuan Syekh Abdul Wahab Bugis. Berangkatlah menuju tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Dengan kecintaan Tuan Syekh Muhammad Arsyad pada ilmu, beliau pun minta izin dengan Sultan untuk menuntut ilmu ke tanah suci Mekah. Atas izin Sultan, berangkatlah beliau ke Makkahul Mukarramah dengan meninggalkan istri yang tercinta yang sedang hamil pertama. 30 tahun lamanya Tuan Syekh Muhammad Arsyad belajar dan mengaji di Makkahul Mukarramah, sehingga banyak dari fan-fan ilmu yang beliau dapatkan, seperti ilmu fikih, tasawuf dan lainnya. Karena beliau menguasai ilmu fikih, beliau pun mengarang kitab fikih yang dinamakan dengan kitab Sabilul Muhtadin li tafaqquhi fi amriddin. Dan kitab Sabilul Muhtadin ini diabadikan namanya dengan sebuah nama masjid besar di Kalimantan Selatan. Setengah daripada guru-guru Tuan Syekh Muhammad Arsyad, karena beliau banyak mendapatkan ilmu-ilmu selama di tanah suci Makkahul Mukarramah, maka jelaslah beliau banyak mempunyai guru-guru besar yang memberikan ilmu kepada beliau. Di antaranya guru-guru beliau adalah Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Azhari, Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurbi, Syekh Ahmad bin Mun'il Ad-Damanhuri, Syekh Abdullah ibn Hijazi, Syekh Siddiq Umar Khan, Syekh Abdul Rahman bin Abdul Aziz Al-Maghribi. Guru di bidang tasawuf ialah Waliullah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadri Al-Hasan As-Saman Al-Madani. Dari guru inilah beliau mendapatkan izin untuk melaksanakan khalwat, sehingga selesai dan mendapatkan ijazah dengan berkedudukan sebagai khalifah mutlak Syekh Muhammad Saman Al-Madani, sebagai peringkat pertama khalifah Syekh Muhammad Saman dari sahabat-sahabat yang lainnya. Setengah daripada sahabat Tuan Syekh Muhammad Arsyad dari Indonesia adalah Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Abdul Samad Palembang, dan Syekh Abdul Rahman Misri. Tuan Syekh Muhammad Arsyad bersama ketiga sahabat yang dari Indonesia inilah yang mendapatkan kedudukan sebagai Khalifah Al-Arif Billah, Sayyidi Syekh Said Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadri Al-Hasan As-Saman Al-Madani. Setengah daripada murid-murid Tuan Syekh Muhammad Arsyad selama di Mekah Al-Mukarramah, beliau sempat mengajar. Salah satu daripada murid beliau adalah Syekh Muhammad Salih bin Murid Ar-Rawi, penyusun kitab Fathul Mubin, syarah hadis Al-Arba'in del Imam Nawawi. Dan murid-murid yang lain adalah anak cucu beliau sendiri yang kesemuanya menjadi alim, baik yang dari laki-laki dan perempuan. Anak-anak beliau dapat meneruskan jejak langkah ayahandanya, namun tidak ketinggalan juga termasuk murid beliau ialah Sultan Tamjidillah yang mendapat didikan khusus dari Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, sehingga menjadilah raja yang alim lagi wara dan tentram
antara keduanya saling berkasih sayang. Sebagai seorang murid yang alim dengan gurunya, maka tatkala Sultan hampir wafat, sempat ia berwasiat kepada anak cucunya, Syekh Muhammad Arsyad adalah sahabatku dan juga guruku, maka aku wasiatkan kepada anak cucuku turun temurun, janganlah durhaka kepadanya dan kepada zuriatnya serta yang lainnya. Itulah sebagian dari kalimat wasiat Sultan, dan juga sebagai tanda kasih Sultan terhadap Tuan Syekh Muhammad Arsyad yang mendalam, beliau dimasukkan golongan bubuhan raja-raja dan berhak mendapatkan tanah perkebunan sebagaimana anak bangsawan lainnya. Dengan pemberian tanah itu, maka dibukalah suatu perkampungan dan dibangun perumahan yang berdekatan dengan sungai serta dipagari beliau di sekeliling rumah, sehingga kampung itu diberi nama dengan kampung dalam pagar. Dan Tuan Syekh Muhammad Arsyad mengadakan pengajian di sana. Orang-orang yang berdatangan untuk mengaji mengatakan hendak mengaji di dalam pagar kepada Tuan Syekh Muhammad Arsyad. Itulah cerita singkat asal nama dalam pagar. Akhirnya kampung dalam pagar menjadi pusat pendidikan atau majelis ta'lim di kerajaan Banjar, sehingga alhamdulillah kampung dalam pagar didatangi para penuntut ilmu yang datang dari berbagai daerah. Doa Tuan Syekh Muhammad Arsyad kepada Sultan agar dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan kerajaannya sampai kepada zuriatnya. Setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Arsyad, pertama ketika Tuan Syekh Muhammad Arsyad membuktikan kebenaran pendapat beliau tentang membetulkan arah kiblat di Masjid Jembatan 5 di Betawi, maka beliau acungkan tangan beliau ke arah jemaah di masjid sehingga tempat bagi mereka tampak arah Ka'bah di celah-celah tangan baju jubah beliau. Sewaktu Tuan Syekh Muhammad Arsyad berada di Mekkatul Mukarramah dan sambil bercerita dengan guru beliau tentang keadaan tanah jauh, bahwa terdapat buah yang penuh duri, namun isinya manis dan enak rasanya. Setelah mendengar cerita beliau tadi, maka tampaklah keinginan guru beliau untuk memakan buah tersebut. Maka dengan sekejap tangan beliau bergerak menjangkau ke belakang. Ternyata buah durian yang sedang masak serta harum baunya. Beliau pun kemudian memberikan kepada guru beliau akan buah durian tadi. Sebagai penutup manaqib ini, penyusun mengambil berkah seorang wali Allah dan juga salah satu daripada cucu zuriat Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu Syekh Muhammad As'ad Khatib bin Pangeran Mufti Ahmad bin Waliullah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang demikian bunyinya. Tatkala Tuan Haji Muhammad Arsyad radhiyallahu anhu zahir ke dunia pada tahun alif 15 hari bulan Safar malam Khamis jam pukul 3 takriban pada tahun 1122 Hijriah, maka tatkala sampailah kepada malam Selasa 5 hari bulan Rajab tahun 1224 Hijriah, ketika itulah Tuan mudik ke Kabun berhabis dengan anak bini semuanya. Kemudian tatkala sampai pada hari Isnin 24 Jumadil Akhirah, ketika itulah Sidin datang ke kampung Pingaran. Ketika itulah karena penyakit kipa sebelah badannya yang kiri dan berlanjutlah kipa itu, maka tatkala sampai hari Senin 3 bulan Jumadil Ula tahun 1226, ketika itulah Tuan milir ke rumah berhabis semuanya padahal masih kipa. Maka tatkala sampai kepada malam Selasa 6 hari bulan Syawal pada antara Maghrib dan Isya tahun Hijriah, ketika itulah pulang ke rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma anshur nafahat ridwan alaih wa amiddana. Allahumma asrir al-asra al-amiddana bisil asrar allati auda'ata ladaih. Maka dengan wasiat Tuan Syekh Muhammad Arsyad, kalau Sidin berpulang ke rahmatullah pada musim kemarau, hendaklah Sidin dimakamkan di Sungkarang, Karang Tengah. Kalau Sidin berpulang ke rahmatullah pada musim ba'ah, dimakamkan di Kalampayan. Ternyata beliau berpulang ke rahmatullah pada musim kemarau, namun pada malam hari itu sangat dirundung oleh duka atas berpulangnya wali Allah yang tercinta ke hadrat yang kuasa. Hujan pun tiba turun dengan lebatnya membawa rahmat. Akhirnya sungai pun digenangi air, hujan yang berlimpah ruah sehingga bisa menghubungkan menuju ke desa Kalampayan. Akhirnya dimakamkan di desa Kalampayan. Itulah jaddina
ومولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري. اللهم حل روحه في محل الأبرار وتغمده بالرحمة آناء الليل والنهار برحمتك يا رحيم يا غفار واجعل لهم في قبره الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والخضور إنك ملك رب الغفور وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم alhamdulillah rabbil alamin. Adapun wasiat Tuan Syekh Muhammad Arsyad yang lainnya ialah, kalau anak cucuku atau zuriatku serta kaum muslimin yang datang berziarah ke makamku, maka hendaklah membaca suratul Ikhlas 13 kali, salawat Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa habibika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, atau salawat ummi 14 kali. Kemudian surah Al-Falaq 1 kali, surah An-Nas 1 kali, dan suratul Fatihah 1 kali. Kemudian sesudah membaca yang tersebut itu hendaklah bertahlil, kemudian membaca doa, terutama doa yang disusun oleh Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat yang luas kepada kita, dan mudah-mudahan dengan berkat Maulana Wajaddina Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, apa-apa yang kita harapkan, apa-apa yang kita lakukan menjadi manfaat kepada kita, dan mudah-mudahan akan menambah-nambah cinta kepada aulia Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berharap sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, dikumpulkan seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Ai huna wa fil munqalab, mulai di dunia sudah cinta, dan mudah-mudahan dikumpulkan juga di akhirat. Amin amin rabbal alamin. Ala tilka niyah wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. وإلى حضرة النبي. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على رسول محمد في الأرواح الجسد في الأجساد ونقل في القبور وعمر المين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه محلا له ومعملا هدية من روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وثوابا مثل ثواب ذلك لأرواح سائر الأنبياء والمرسلين، وثوابا مثل ثواب ذلك لأرواح أهل القبور، خصوصا لمن اجتمعنا هنا بسببه. مولانا وجدنا الشيخ محمد أرشد المنيري وجميع ذريته الأرشدين وجميع مشايخنا. اللهم قل لنا أدنى قل نجنا أنت رعون المسلمين وغفر لهم شيخنا لمن حضرنا ولمن غاب عنا. اللهم انزل الرحمة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات وافسح لهم ما ضاق من رجال لهم على وجه الكريم بقبول مروى الريحان رفيع الجنان إنك كريم المنان. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء والأموات إنك كريم مجيب الدعوة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله